lo ethi ukuhlaziywa kumnqophiso. Verse 1, undikhoyo wayalela uMoses wathi, qinqa amanye amacwecwe amatye amabini afana nalawa wokuqala, ukuze mna ndiwabhale kuwo amazwi awayebhalwe kulawa wawaphulayo. Baba, lizwi lakho eli liyaphila, linamandla, lingamadoda asiqondisayo endleleni. Ngaphandle kwalo Nkosi asinakwenza nto. Sidinga lona Nkosi elithe izwi lakho umntu akaphili ngasonka sonto, uphila ngawo amazwi onke aphume emlonyeni wakho. Siyabulela ke Nkosi, phinda uthethe ngalo egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndiyabulela ke bazalwane egameni lenkosi Yesu. Size kubantu abake bayifumana le nto. Size kubantu abake bafikelwa okanye uThixo awake wenza into ebomini babo. Ekuhambe kwahamba endleleni, balahleka endleleni kaThixo. Apha sifumana amazwi athi kuMoses, makaqinqe amanye amatye. Kuyabonakala ukuba ebekhona amatye ngaphambili ebeye aqinqwa kodwa wawophula. uThixo unomyalezo othi, Moses, ndike ndabhala ndinguThixo, kodwa ngelishwa wawophula amatye ayenomyalezo wam ndinguThixo. Kodwa into endifunayo ngoku ndinguThixo, ndifuna uphinde ndibhale laa myalezo, kodwa ngoku ndizobhala kwamanye amatye. I-concern kaThixo kukuthi laa nto wayeyithethile ayikayeki. Kunabantu balimele, balinyazwe ngabantu abanye, umzekelo abasayina sezinkonzweni abanezizathu ezahlukeneyo. Noba kunjalo uThixo usafuna uthetha laa nto wayeyithethile. Akakayeki ngenxeni yento yenziwayo ngabantu. Abantu abanye banamazwi wabo athethayo, bathe sekhona umfundisi, esekhona ubani kulaa cawe, angeke ndilibeke inyawo lam. Kodwa sizisa umyalezo ukuthi into uThixo beke wayithetha, usayithetha nangoku. Into uThixo ebeke wayithetha, usayithetha nangoku. Sizolanda abantu abanye bathiphileyo. Siyayazi ukuthi izinto ezenzekayo, abantu abaninzi balandwa ngokhumbula ekhaya. Ngokhumbula ekhaya. Ingathi nje ngingathetha amazwi ukuthi ukhumbula ekhaya wasezulwini ukhona. Bakhona abantu abazophuthunwa namhlanje. Bakhona abantu abalimeleyo namhlanje abazothathwa ukuze uThixo aphinde abhale amazwi awabhalile. Noba kwenzeke ntoni, noba ulinyazwe ngubani, kodwa uThixo laa nto wayithethile akakayijikeli. Laa nto wawuncedwe kuyo nguThixo ayikayekwa. Iseyiyo nanamhlanje, useyindlela, usebubomi, useyinyaniso. Ukuthi Moses iqinqa amatye. Moses iqinqa amatye. Amanye amatye ndifuna ubhala namhlanje. Ndingathi ndiyabona bakhona abantu namhlanje abathi Nkosi yam, besendilibele okanye besendiyilahlile ithemba. Ndisithi ayikho le nto, kodwa ndizokuxelela noba kunjalo usekhona uYesu owafa wavuka ukuze impilo yakho itshintshe. Usekhona Moses iqinqa amatye. Ndifuna ubhala namhlanje. Bakhona abantu abanye uThixo abhalile ebomini babo, balimele, balinyazwe ngabantu, abanye balinyazwe ngamakhelwane. uThixo
Yes, Father. uThixo ufuna ubhala Oh, uzobhala. ukuthi Nkosi ibike yenzeka lento Jesus. ayiqala ukwenzeka ubuke wasindiswa Oh, Jesus. namhlanje kodwa uThixo akakungami Oh, yes, Jesus. noma kwenzeka ntoni uThixo akakungami Yes, Lord. ebomini bukaThixo usenexabiso Jesus. konda lento ukubana uThixo akulandelele ithi lento usenexabiso kuThixo Jesus. uyabona into engenaxabiso Yeah. into engabalekanga Yes. ngeke uzihluphe Oh, yes. uyilandelelela Oh, God. uThixo kulandelelela nje Jesus. kunexabiso Yeah, uthi kuwe laa nto nakayibhala Jesus. ndifuna iphinde ndiyibhala Oh, yes, Lord. amazwi endakela wathetha kuwe wandibona ndinguThixo Yes. ngawo lana Yes. wathethayo Yeah, namhlanje Nkosi Yesu. izwi lakhe aliguquki Yes, Jesus. noba nabantu bangaguquka Yes. noba nabantu bangasenza into zibuhlungu Nkosi. noba nabantu singabenza into zibuhlungu yena athi kodwa uThixo yena usenguye Nkosi. usenguye Yes, Jesus. usengulathixo wavula indlelelwane Nkosi. usengulathixo wathi ngehlile ndizokubahlangula namhlanje usehlile Yeah. namhlanje usehlile Jesus. ndisisenje loo nto namhlanje ukuthi kwolu suku lokuqala enyangeni kaFebruwari Hallelujah. uThixo ufuna ubhala into entsha Oh, yes, Lord. ufuna ubhala into entsha Jesus. ezophukileyo ezilahlekileyo ukubana kwenzeke ntoni ibeke eqaleni kodwa uThixo ufuna ubhala namhlanje Oh, yes, Jesus. ikhona into enawe noThixo Jesus. uyabona ngabe uke wakholwa Yeah. awusoze wonwabe Nkosi. ubomi bakho bonke Yes, Jesus. yabona ngabe uke wakholwa awusoze wonwabe Yeah. ufana nomuntu obaleke etrangweni Oh, God. ofunwayo Jesus. ngabe uke wakholwa Nkosi. awukwazi ukonwaba Yes. uyabona noma ungasenzi ngathi wonwabile phakathi kwabantu kodwa inyaniso yona yokuba wonwabanga Nkosi. uyazana noThixo wena Jesus. uyazana noThixo wena Hey, noma ungazenza izinto Jesus. awufani nabantu ophila nabo Yeah. ngoba wake wadibana nale nyaniso Nkosi. uThixo ufuna ubhala namhlanje Hey, Bana. unabantu abafuna nguThixo namhlanje Jesus. abanye basezindlini Ah. kodwa uThixo unadinga nawe namhlanje Yes, Lord. uThixo ufuna ubhala Jesus. ufuna ubhala amazwi awake wawabhala wawophula ngenxeni yabantu uyabona abantu bayingozi Jesus. bayingozi abantu xa bemcaphukisile umntu uye enza izinto abuye azisole nazo Yes, Lord. kodwa siseloo nto namhlanje ukuthi Jesus. uThixo wabhala Nkosi. uThixo ufuna ubhala ufuna ulungisa izinto ezamoshakalayo ebomini bakho Jesus. zimoshakele nawe uyazazi ubungenje awuyazi ukuthi wangenwa yintoni Nkosi. awuyazi ukuthi kwenzeke ntoni uma ungumntwana uyazazi ukuthi ububamamele abazali awuyazi ukuthi kwenzeke ntoni Nkosi. kodwa ngisumyalezo ma uThixo ufuna ukwenza lanto wayenza Nkosi. ukubona wayaphe nawe wakusindisa kwizinto ezininzi wambone nguThixo lanto ekayeki Jesus. uThixo lamazwi wawathethile kuwe ukuthi uzoba nawe lide liphelise iphakade usawatsho namhlanje Jesus. noma kwingxaki okuyo uThixo usekhona Yeah. uyakubiza ukuthi usondele kuye Jesus. ukuze abhale amazwi Yeah. awe wabhalile Jesus. yabona lekhona lamazwi enhliziyweni yakho Yes, Lord. yabona uThixo wayekhona wamamkele Jesus. zonakala izinto Yes, kodwa Lord. noma kunjalo konakala uThixo usanedinga nawe ukuze zilungise izinto Nkosi uThixo Yesu. ufuna abantu Jesus. uyazazi uhlela endlini nje ukuthi Nkosi yami abantu noba songasakholwa abayeka abantu ukubiza ngoba ngumzalwane Yeah. abayeka abantu ukubiza ngoba ngumfundisi Jesus. abayeka abantu ukubiza ngamagama akukhombe enkolweni Yeah, Nkosi. abayeka abantu ngoba unophawu wena Yeah. unento kaThixo wena Yes. kodwa noba kunjalo noba ulimele uthi kukhona ungumfumbi
ofuna ububi impilo yakho. Yes, Lord. Iselo myalezo kule Christianity namhlanje kobusuku banamhlanje ukuthi ukhona uThixo owake walunga ebomini bakho. Usalungile namhlanje. Oh, yes. Izinto zonakeleyo seziyalunga. Yeah, of course. Ubomi bakho obuphungukene nabo ngendlela ongayaziyo bungaphinde bubuyele. Kwizinto sowuzenza nawe uqakwe nguwe. Oh, Nkosi Yesu. Ungaphinde ube ngulaa mntu wawukade Yes, Lord. ndizisenze loo nto namhlanje ukuthi Jesus. ukhona uThixo Oh, yes, owenzile Jesus. imangaliso. Ukhona uThixo osindisayo oza ngenkosi uKristu uYesu. Oh, yes, Lord. Uyavunywa ngomlomo usindiswe Yes, uthi ubomi Jesus. bakho butshintshe. Yes, Lord. Asizisa ngenye into, Oh, God. asizisa ngayeza elithile, asizisa ngaoli ethile, kodwa sizisa nje yena yedwa. Yes, Jesus. Ukuthi uma ungamkela yena nalamabhadi uthi unawo, lezi zinto uthi ziyakulenqa, lezi mpundulo zingakalisiyo, ungathi ulale uphole ngenxa nje kaYesu. Oh, yes, Lord. Ubomi bakho ungathi kube ne-direction Jesus. ngenxa kaYesu. Yes, Lord. Bakhona abantu abaphilayo akazazi ukuthi uphila lantoni, Yeah, of course. akazazi ukuthi uphila lantoni. Uma kusisa kuye kungathi kungahlwa, uma kusihlwa kungathi kungasa. Uyazazi omnye akazulala. Jesus. Kunabantu abazazi kahle ukubana uyabona uma kusihlwa akuzulala. Hallelujah. Khona ngiyacinezela ebusuku Yeah, of course. akizulala. Uma sohlukana omnye nethomi kuba buhlungu kuye ngoba uyayazi ukuthi masele yedwa akonwabi. Uyabona Jesus. kunalento engifuna ukuqala nje yona ukuthi noba nabantu bangakoyika, Jesus. kunalento engakoyikiyo Yeah. ekuthiwa sisazela. Yes. Uyabona isazela sakho Jesus. asikoyiki sona. Yeah, of course. Abantu bangakoyika bona, Jesus. kodwa isazela sakho Asiko. siyakuqalela ukuthi lento uyenzayo Yes, Lord. uzoyenza kude kubeni, Jesus. uzobaleka kuThixo kude kubeni, Yeah. of course. uzohambela kude kuThixo kude kubeni. Yes, Jesus. Uyabizwa namhlanje. Of course. Ngathi ngiyaqula ingoma ethi buya mntwana uye Jesus. ekhaya. Oh, yes. Usukulibala buya mntwana Oh, yes, uye Lord. ekhaya. Ilanga liyatshona. Oh, yes. Ngoba litshona bakhona lizabatshonela. Uyaphinde kuse. Oh, yes. Khona ilanga namhlanje. Jesus. Awuyazi ukuthi ingomso likuphatheleni. Oh, Nkosi Yesu. Uthi kufuna ubhale inhliziyo. Oh, Nkosi Yesu. Ubhalile konakala uzolungisa loo nto. Oh, yes, Lento Lord. yenzekile Yes, konakala. Jesus. Yes, Lord. Buya mntwana buya Oh, God. buya Jesus. buya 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 Oh, buya. buya buya uyakhumbula Yes, Lord. uyakhumbula Oh, Jesus. uyakhumbula ekhaya Oh, yes, Jesus. kwizinto zonke ezenzekayo kodwa uthi kusakhathala Jesus. usakhathala impilo yakho. Buya mntwana. Oh, yes, Egameni likaYesu Jesus. Yesu ufuna ubhala Yes, into Jesus. uyibhala kusoqola Buya. Tana. Buya.
izwi lenkosi liwile ligqibile Moses baza amatsha amatsha